Медалі сямігадовага Левана Асар'яна Скобрына – скарбонкі яго спартыўных дасягненняў. Яшчэ ён любіць футбол і з задавальненнем дае вось такія канцэрты для блізкіх. Гледачы удзячныя, а нядаўна яму апладзіравалі на падзеі абласнога маштабу. Леван удзельнічаў у конкурсе «Супермадэль 2018», які прайшоў у Брэсце. Вынікам стала перамога. В прошлом году я выиграл симпатию жюри, но в этом году я победил супермодель. Я хотел победить, и я победил. Сярод пераможцаў і дзесяцігадовая Станіслава Рабова з горада Жабінкі. З яе слоў, вельмі хвалявалася. Уже объявили два человека, и потом я такая дрожу, стою, хоть бы выиграть, и потом меня называют. Я такая выхожу, такое чувство, как будто весь зал за меня болел, так громко кричали. Было сложно, потому что там надо было, ну, хорошо пройтись, показать одежду, там, не горбиться, ну, там, хорошие позировки сделать. Такія конкурсы дапамагаюць праявіць сябе. Гэта тычыцца не толькі ўдзельнікаў, але і тых, хто іх падтрымлівае. Аднакласніцы Паліны Грудзько кажуць, конкурс іх яшчэ больш аб'яднаў. Балелі за сяброўку разам. Мы очень радовались, мы ждали этого момента. Мы сидели, снимали ее, радовались после того, как узнали, что она победила. Это были замечательные чувства, как и для нас, как и для Полины. Мы подшивали платье, заплетали ее. Еще мы подходили к ней и каждый раз желали удачи. Да, она выиграла, когда уже сказали то, что супермодель там Полина Грудько, мы просто взяли, выбежали на сцену и начали обнимать. Для нас тоже была такая радость, все-таки мы вот все это время переживали за нее. Я бы хотела очень отдать свою половину победы своим друзьям, которые меня поддерживали, помогали мне. Они этого заслужили. То есть у меня очень хорошие друзья, я в них просто знала, что они мне всегда помогут. Конкурс «Супермодель-2018» – гэта магчымасць праявіць свае здольнасці. Для детей это был конкурс моделинга и умения подать себя. Вот в эти несколько секунд выйти на подиум, заявить о себе и не бояться, да, пройти эти 10 метров. І яшчэ адзін важны момант. Тут у мадэльераў і вытворцаў дзіцячага адзення ёсць магчымасць знайсці тыя вобразы, якія потым можна будзе прымяніць у вытворчасці. Из опыта работы мы видели, что постоянно у производителей есть потребность, скажем так, подготовленных детях для съемки каталогов, для оформления своих сайтов, для показов своей продукции на фестивалях, выставках международных. Спартыўны стыль, дзелавы і проста святочны. Падзеі запомняцца ўсім. А ў наступным годзе, абяцаюць арганізатары, конкурс «Супермадэль» будзе мець працяг.